tutorial. Kali ini saya mau membagikan tutorial sangat sederhana. Bagus sekali buat teman-teman yang masih pemula. Perhatikan ya teman-teman. Cara buatnya memang mudah sekali teman-teman. Biar teman-teman cepat mengerti dan bisa melanjutkannya yang lebih bagus lagi nantinya. Sekarang kita mengambil backgroundnya teman-teman ya. Perhatikan di layar teman-teman. Ngambil background belakangnya. Terus teman-teman cari warnanya, warna mana yang teman-teman suka. Saya memilih warna biru tua teman-teman. Klik betul. Terus teman-teman ke belakang kan, nampak kan teman-teman apa yang saya tekan tadi. Terus backgroundnya langsung ke belakang. Pilih font tuh. Jadi besar tulisannya teman-teman. Teman-teman klik betul. Terus kita sekarang mau memberi tekstur, mau memberi warnanya teman-teman. Tuh seperti itu, seperti di layar teman-teman. Ini pengaturannya teman-teman. Teman-teman bisa buat nanti gimana bagusnya. Saya pilih yang kayak gini aja ya teman-teman. Sangat sederhana kan teman-teman. Dan saya milih gambar untuk di bawahnya teman-teman ya, biar lebih gaul, lebih manis. Dan teman-teman nantinya bisa membuat gambar apa saja terserah teman-teman. Gambar Valentino Rossi juga bisa teman-teman ya. Tapi di tutorial ini saya memilih gambar kartun lucu aja ya teman-teman ya. Biar agak lucu, biar kelihatan maksud saya biar kelihatan lucu sedikit. Udah siap teman-teman. Sekarang kita save dulu. Save project. Save lagi. Selesai teman-teman. Sekarang kita keluar mau melihat hasil gambar yang kita buat tadi ya teman-teman. Ini dia gambar yang kita buat tadi. Keren dan lucu kan teman-teman. Hehehe. Sekian dulu tutorial dari saya, Richard Tutorial. View terus ya teman-teman, like dan subscribe.